Manipur Chief Minister and Cabinet Minister Singimiyang Makada JNIMS E-Government Foundation na Honaduna Haudokiba 10-bedded ICU project ki Tele ICU Hub ki mateng na district sing labor critical oiba Anaba lishing ahum Imphal chattana ningthina layengba ngamkhre haina JNIMS ke Director L Deben fongdokkhre ngasi 10-bed ICU project na JNIMS mapung pharakpagi thorumda wafamasi JNIMS ke Director na fongdokhibani E-Government Foundation amadi JNIMS ka khushamnaduna JNIMS ATC की अनिसुबा फ्लोर द लेबा टेली ICU Hub द पांगथोखिबा थरोम अदुदा JNIMS की मेडिकल सुपरिटेंडेंट प्रोफेसर KH लोकेश्वर JNIMS की स्टाफ सिंग अमदी ई-गवर्नमेंट फाउंडेशन की मरोइबा म्यूइसिंगना सरुयाकी डॉक्टर एल देबन मखा तारादुना 10-bedded ICU प्रोजेक्ट की सरुक मोइरिबा टेली ICU Hub असगी मखादा मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट सिंग द लेरिबा क्रिटिकल ओइबा अनाबा लिसिंग अहुम लोम क्रिटिकल केयर लौननबा इम्फाल द लाक्ट्रबसु मफम अतुदा लायंग बंगमख्रे Laibak Tibeti district sing the Paikat Pangam Basu Moreguina, Hosik Fauba, Paikat Pangamdri. Arapa Mapam sing the Laiba Anaba sing Tele ICU Hub ki Makada, JNIMS ki doctors singna, Atu Bagioina lying Bangamle, 10-vet ICU project, Tele ICU Hub Asigi, Kanaba sing Miam Lominasi. Manipur Langama di JNIMS Hospital na Miamgi Kudung Chadaba, Anaba lying Anaba project kaya, Paikat Anaba, Taurang Tori Haike. Smart ICU issue yam tawdaba yadaba khudam no harba tamda aziki situation amadagi condition amadagi akogi space se hapam je leiba ngamoidom tang yor ko yai musulmana ngasai smart card su paijaraga anywhere anytime mana ngasai patient ni condition khangagadi khudak ta treatment to hoba ngasai thrombolysis to boiro amu boiro khudum no mayam ji support to minar kanida simu mayam je koi punna successful oina hona minasi let's all join hands together haiba slogan amogi leiba lina reflect on project's achievement and impact, recognize the dedication of the healthcare professionals involved, plan to enhance the critical care services of the state. Motto ahum si ekoina yamna punna khangmina ba mathok tai Tele ICU koi JNIMS ta lebi ba habse masi ajana rong koi yamna tung koina praja di seba tongnana ba mayam sangdan hona minasi